Сэмэн Степанович Яковлев, Эрилик Эристиин Хачыгыр Хачыгыр чабычахтаах бурдугуттан биирдэ балтаччы баһан онон-манан ойута барбыт тааһын айаҕар кутан биэрдэ, уоһун иһигэр ботугураан тоҕус буолла дии-дии салҕанан турар лэппичэк дүлүҥүттэн тэбинэн, тааһын тэптэрбитигэр түөһүн тылыттан алларааҥҥы га илдьирийэн хаалбыт даба ырбааҕытын бытырыыстара төттөрү-таары охсулла турдулар. Бастаан утаа тааһа өрө сүгүллэн тахсан күрбэни туораан эрэр таһаҕастаах тэлиэгэ курдук лүһүгүрээтэ, онтон улам-улам уларыйан кэнникинэн сыыбырҕаан хаалла. Хачыгыр чабычахтаах бурдугуттан өссө биирдэ баһан ылан тааһыгар кутан биэрэн баран тааһын эргитэ Эргиттэ эргиппитинэн туран хас да хонукка кырыатаммакка бүтэ оспут түннүк кырыатыгар урут кэккэлэччи алта уһата тардыы бэлиэ оҥоһуллубутугар сэттиһин биири хаҥас сөмүйэтинэн дьукку охсон эбэн биэрдэ. Аҥар илиитинэн чабычахтаах бурдугун сиксийэн көрбүтэ 65 кутуу бурдук баар эбит. Кини ахсааны төһө да боростуойун иннигэр бэйэтин туһугар бэрт чуолкай этэ. Бу түннүккэ оҥоһуллубут бэлиэлэр уоннуу кутуу бурдук тардыллан бүттэҕин аайы оҥоһуллан испиттэр. Онон 70 кутуу бурдук тардыллан бүппүт. Оттон чабычаҕа 65 кутуу бурдук хаалбытын чуолкай билэрэ диэн, бурдуга чабычаҕын абыраҕын аллараа ситиитин кытта тэҥнэспитинэн буолар эбит. Итинэн хачыгыр тардар бурдугун аҥаара эрэ бүппүтүнэн бэйэтин бүгүҥҥү дьыалата куһаҕанын куһаҕан буолбутун билиннэ. Күнэ буоллаҕына киэһэрбит, хайа аны мантан инньэ ынаҕын баайыыта кэлиэ, онон хачыгыр үлэтин тиэтэтээри көхсүн этитэн үрдүк арҕаһынан өрө дьөгдьөөн таҕыста тохтуу түһэн ырбааҕыттан хайыттыбыт бытырыыстарын түүрү тутан тоҕус сиринэн тоҕуттубут торбос ыстаанын иитигэр эн маны бөҕөтүк тут диэх хайалаах симэн кэбистэ уонна ытыһыгар силлээн баран төттөрү-таары суурааламмахтаата. Ити аата кини урут бэйэтигэр суох күүһү эбии киллэриннэ. Икки илиитинэн миэли маһын бобо харбаан ылан баран тааһын соххор өттүнэн түҥнэри эргитэн дьигиһитэн барда. Маннык ыксаабычча тиэтэлтэн туһа тахсыбата. Тааһа өрө сүгүллэн тахсан баран, бүтүн-бүтүн туораахтарынан ыһыахтанна. Итинэн кини бурдук тардыытын уһатан, биир суол улахан буруйдааҕар куруппалатан кэбиһэн, иккис ыар буруйу оҥоһунна. «Туох ааттаах хара сордоох тааһай?» диэтэ, тааһын миэли маһын устан ылан төбөтүн сиигинэн чапчыйан биэрдэ уонна чурумчутуттан эргитэ соһон ылан баран ынчыктыы-ынчыктыы өрө мэтэрийэн үөһээ тааһын истиэнэҕэ кырыытынан өрө анньан, онон-манан быстыбыт туораахтары төттөрү сотон ылан чабычаҕар хат кутан кэбистэ. Биир чүөччэри көҕүрэтэн, тааһын оннугар түһэрэн биэрэн баран, тула алдьаммытынан угунньата орҕосто сылдьар этэрбэһин хаҥас сототуттан молуй курдук элэйбит быһыччы быһаҕы сулбу тардан ылан, миэли маһын кырыыларын кыһан мүлүйдээтэ. Дьэ, манан хайаан да күүстээх үлэҕэ иккистээн киирэр санааны ылынна. Кини төһө да тиэтэйдэр хотуулаахтык үлэлииригэр биир улахан мэһэй баар эбит. Кини аччыга мэһэйдиир. Мааҕын сарсыарда хотонугар киирээри туран кыра кытыйаны көп түгэх бэс үөрэн испитэ бараммыт, иһэ сиһин үөһүгэр хапчыччы тардан хаалбыт. Сэниэтэ букатын суох, ол үрдүгэр бүгүҥҥү ыарахан үлэтиттэн дэлби ыһылайбыт, түүн тоҥон аанньа утуйбат буолан утуктуура да бэрт. Кини күн сиригэр маҥнайгы баҕата биирдэ тото аһыыртан атын суох. Айаҕалыы сатаан хаппыт туорааҕы сии сатаахтыыр, ортотунан хотойон түспүт онон-манан иҥнэритэ барбыт тулааһын маҕаналардаах, кырыылаах кыараҕас түннүктэрдээх, ыылаах-чаардаах сытынан аҥылыйа турар киэҥ хотон түгэҕэр биир борооску «Хачыгыр, кээл» диэх курдук маҥыраан эҥээриттэ: «Ии, чуучаахпын да, чомпороох уола маҕырыыр ээ» диэн баран күөрэ-лаҥкы буолбут хотон муостатын үрдүнэн ойуолаан тиийэн, хотон хоту эркинигэр сыһыары тутуллубут долборукка кэккэлэччи баайыллыбыт борооскулар тохпут отторун харбаан ылан илиитинэн иигин-сааҕын ыраастаан долборуктарыгар уган биэрдэ уонна эриэн оҕус борооскуну сүүһүттэн сыллаан ылла: «Тоҕойуом, мин тиэтэйэ сылдьабын, аны эн миигин ыҥырыма» диэн баһыттан имэрийэн баран төттөрү ойон кэлэн дьиэ атаххар халҕаҥҥа сыста түһэн иһиллээн көрбүтэ им-ньим, арай оһох уота чачыргыыр. Онтон дьэ Тааһыгар кэлэн салҕааһын дүлүҥ олох маһыгар ыттан, даардатыгар сыгынньах иһинэн ыга анньыллан туран, тиэтэйэ соҕус икки өттүнэн өрүтэ мөҕүллэҥнээн арбайбыт баттахтааҕы төбөтүнэн хоккулла-хоккулла бурдугун тардан барда. Тааһы иккиһин куруппалаппат баҕаттан нэмин билбит киһи быһыытынан аалан тарда турдаҕына өйүгэр, ааспыт олоҕуттан бэрт элбэх санаалар сүүрүк буолан устан ааһан истилэр. Кини Кыбыттар диэн мантан икки көстөөх сис ортотунааҕы кыараҕас алааска үөскээбит. Бу кыараҕас алаас хоту халдьаайытын үрдүгэр кини эһэлэрэ, аҕата хара тыаны солооннор хас да дал оннун саҕа өтөхтөөх этилэр. Ол өтөх арҕаа тыатын саҕатыгар уот сиэбит хоруолаах төҥүргэстэрин ортотугар хоспох саҕа сыһыары хотонноох, хотон дьиэ икки ардыларынан соҕотох ааннаах, аҥар муннугунан сыбах оһохтоох, эркинигэр чуолҕан саҕа иккилии түннүктээх, ыт уйатын курдук ыыспаларыгар атаҕа суох имииһит аҕатыныын, хараҕа суох ийэтиниин, Чооруос диэн кыракый быраатыныын икки ынахтаах ыал буолан олорбуттара. Хачыгыр кимтэн да аһынньыллыбакка, мөҕүллүбэккэ көҥүл олоҕу олорбута манна этэ. Ийэлэрэ хараҕа суох Өрүүнэ хаҥас диэки илиитин таһынан талбаатаан, хайдыбыт уктаан мэкчиччи элэйбит үрээх, үрүөх үрэр быһаҕы булан, тыаһа-ууһа суох кэлэн аҕалара имитэр тириититтэн туппахтаан-туппахтаан, тыһын булан, быһа сууралаан ылара уонна тугу да билбэтэх киһи буолан оһоҕун чанчыгар тиийэн уокка үтэн кэбиһэрэ. Хаста да таһааран куйахалыы-куйахалыы хат-хат үтэн баран улахан өттүн быһа баттаан мааны уолугар хачыгырга биэрэрэ. Аҕалара кэмниэ кэнэҕэс сиэн бүтэрэн эрдэхтэринэ, куйаха ыһытын билэн, таныытын хамсаппахтаан баран, бэдиктэр эмиэ тириини уоран, быһан ыланнар үппүттэрэ, дьэ, эмиэ күтүр көстөкүүн айаҕар уган биэрдэхтэрэ дии диэн өрө көбдьүөрэ түһэрэ. Онуоха «Һоо дьаа, дьэ эмиэ буолла ээ» диэн хараҕа суох Өрүүнэ саба саҥаран кэбиһэрэ. Киниэхэ оччолорго маннык ыарахан үлэ суох этэ. Кыһын буоллаҕына аҕалара мутуктаан киллэрбит амынньыарын оһохторугар толору симэн биэрэн бараннар, дьиэ таһыгар силлиэ тыал куугунуур тыаһын эрэ истэллэрэ. Чооруостуун иккиэн түннүктэрин кырыатыгар көмөрдөөххө баар күтүр көстөкүн чочуобунатын оҥоро оонньууллара. Ол чочуобунаны сэттэ сааһын туолан айыы этээри Сайын аҕабыт кэлбитигэр хачыгыр аҕатын кытта сылдьан көрбүтэ, оттон чооруос буоллаҕына хачыгыр оҥорорун үтүктэрэ. Сорох ардыгар чооруос оҥордоҕуна хачыгыр «Ээ, Карый, бу курдук буолбатах» диэн чочуобуна оҥоһуллубут кырыытын сотон кэбиһэн уолун ытатар. Онуоха ийэлэрэ «Ээ, тоҕойуом, хачыгыар, доҕоргун муокастаама» диэн ааттаһа саҥарара. Сайын буоллаҕына Хачыгыр Чооруостуун иккиэн кыбыттар кыараҕас хонуутугар лыаҕы эккирэтэллэрэ, аһыҥаны бултууллара. Аҕалара кыбыттар көлүкэтигэр содьороҥнон киирэн туутун көрөн балык ыллаҕына, эн сиэ, кини сиэтин диэн хардарыта хатаҕалаһа-хатаҕалаһа сииллэрэ. Иккиэйэх ынахтара хомуйтарыы көрдөөбөккө бэйэлэрэ кэлэллэрэ. Тарааҥка бастаан доҕорун батыһыннаран Тураҥнаах үрүйэттэн кыбыттарга киирэн иһэн «Бу иһэбиэт» диэбиттии маҕараан лаҥкыныыра, ийэлэрэ ыаҕайатын тоҥолохтонон тайаҕынан талбаатыы-талбаатыы титиигин диэки баран иһэн Тарааҥка маҥырыырын истэн «Чэ, дьэ доҕойуом, Тарааҥка кэлэ оҕус, оҕом ыанньыйдаҕа, ол иһин маҥыраахтыыра буолуо» диэн төбөтүн салҕалатан дьэбиннээх алтан ытарҕата эйэҥнии-эйэҥнии таптаан ымманыйа иһэр буолара. Арай бу олороннор сайын биир киэһэ тарааҥкалара хараҕын өҥүргэһинин көрөн тиэргэҥҥэ өлөөрү мөхсө сытарын булбуттара. Айдаан бөҕөнөн бары тахсаннар чинчилээн көрбүттэрэ, аҥаар холо хаархас гына иһэн хаалбыт, муннуттан сүмэһин сүүрбүт аҕалара эбэҕэ ыалдьыбыт диэн быһаарда. Чооруос ол эбэ диэн тугуй, ынах дьаҥа дуо диэбитигэр бу үйэҕэ кыыһырбат Бэйэтэ ийэлэрэ «Акаары, мээлэ саҥаран» диэн тайаҕынан сыыһа охсон хаалбыта. Ынахтара муннугунан буугунаан, муннунан буугунаан, орулаан, хараҕа суох иччитин диэки көрөн кэбиһэн баран, кэлин туйаҕынан татыр-татыр тэбиэлэнэн өлөн барбыта. Өлбүт ынаҕы бары тула өҥөйөн туран ытаспыттара. Тиэргэн таһынааҕы хаппыт титириктэр суулларан Ынахтарын үрдүгэр чөмөхтөөн ытаһа-ытаһа уматан кэбиспиттэрэ. Онтон сотору соҕус буолан баран, Тураҥнаах үрүйэттэн кэлэр суол устун биир көмүс ыҥыырдаах, оһуордаах чаппараахтаах, саппыйаан кычымнаах, күөх элэмэс аты мииммит ыыс араҕас Хааннаах мааны таҥастаах тойон киһи дьоруонан тайдаран кэлэн балаҕаннарын айаҕар түспүтүгэр Хачыгыр Чооруостуун титиик иһигэр түһэн хаалан бараннар мас быыһынан көрөн турбуттара. Тойон атын сиэппитинэн ырҕардаан тиийэн көмүстээх дөйбүүн угунан балаҕан айаҕын тоҥсуйда, аҕалара ыалга бардаҕына кэтэр саҥа торбос сонун кэтэн, тараҕай сүүһэ мэлийбитинэн тахсан кэлэн тэйиччи быар куустан «Тойонуом, дорообо» диэн тоҥхоҥнуу турда. «Били ампаар охсон биэриэх буолан адьылаан ылбыт үппүн төрүт умнан кэбистиҥ дуо?» Тойон ньиргиэрдээх суон куолаһынан доргуйда. Аҕалара икки сыллааҕыта Бачыгыратар Баһылай диэн быыпсай кинээстэригэр икки хостоох нуучча дьиэтин тутан, бүтэрэн иһэн тобугун силгэтин сүгэнин охсон кэлэн, сылтан ордук босхоҥ буола сыппытын оҕолор өйдүүр этилэр. Тойонуом, ыал аатыттан аастым, биир бастыҥынаҕым эбэҕэ өллө, соҕотох ынахтаах хааллыбыт уонна мин 20 холкуобай иэс ылбыппар күһүннээх саас туруору үлэлээн ампаары бүтэрэн иһэн дэҥнэммитим ээ, онон ааҕыстахха кыра да оҕус ылардаах буолуоҥ этэ диэн аҕалара тоҥхоҥноон эрдэҕинэ тойон үөхсүбүт саҥата уотунан умайа түһэн баран дөйбүүрүн угунан үлтү ыһынньан барбыта. Ол курдук охторо сылдьан дэлби кырбаан баран сөп буолан атын миинэн ырхалыта турбута. Аҕыйах хонон баран Үрдүк Өлөксөй диэн аҕаларын ууһун дэһээтинньигэ кэлэн тойон иһигэр соҕотох ынахтарын тутан барбыта. Онтон кинээстэр дьүүллэринэн төрдүөн түөрт аҥы кумалааҥҥа тарҕаспыттара. Хачыгыр буоллаҕына бу күтүр Көстөкүүннээххэ түбэһэн турар эбит. Ити тарҕаспыттара икки сыл буолла. Онно кини 11 эрэ этэ, онон билигин 13-э. Маннык ааспыт ыар санаалар Хачыгыр өйүгэр охсулланнар кинини эмиэ кэбирэтэн кэбистилэр, кини икки хараҕын көмүскэтигэр сырдык ыраас уулар аллан бараннар, бөдөҥ доруобунньук курдук кирээстээх имнэринэн таҥнары саккыраабыттарын бурдугун тарда тарпытынан туран төҥкөйөн, илдьирийбит ырбаахытын сиэҕинэн соттон кэбистэ. Бу кэмҥэ түннүккэ суруллубут ахсаан төһө да буккуллубутун иһин, 65 кутуу бурдук бүтэн барда. Бурдугун бүтэрэн, чабычаҕар өрөһөлүү сотон ылан баран, мааҕын сарсыарда саппыт ыар дьиппэ халҕанын сэгэтэн, били сэрэниин-сэрэнэн үктэнэр дьиэтигэр быкта. Бурдугун үс атахтаах хаҥас, төгүрүк остуолга илдьэн ууран кэбиһээт, уон тарбаҕын сараппытынан оһох хаҥас чанчыгар кэлэн өйөнө түстэ. Куруук сытыган сытынан аҥылыйа турар лүҥкүрбүт барыамах хотонун хотонунан холоотоххо, бу уҥа уонна кэтэҕэрии эркиннэригэр үстүү муус түннүктээх, уҥа диэки таҥара, аннынан түөрт муннуктаах уон остуол тардыллыбыт, ортотугар оһохтоох, киэҥ киэлилээх ампаар дьиэ хачыгырга күндүтүк көстөрө. Сүүһүгэр кус сымыытын саҕа бөлтөйбүт урдаах хаҥас хараҕар оҕо тыһын суолун курдук күөх мэҥнээх, ойоору олорор баҕа буутун курдук сантаҕар таныылаах, тэллэриттэҕэ суостардаах, буоспалаабыт эбирдээх сирэйдээх, хаһата түһэҕэр халыйан түспүт, илии аһа кыырыктыйан эрэр эмээхсин Хачыгыр диэки эргиллэн көрөөр хаһааҥҥыттан эмэ өстөөҕүн көрбүт курдук дьэбидис гына түстэ. Хачыгыр буоллаҕына туох да наадата суох эрээри бу оһоххо кэлэн өйөнө түспүт буруйун сабынаары икки өттө хоруо буолбут уокка турар улахан алтан чаанньыкка чох тардан биэрдэ. Бу сүрдээх кэптээх эмээхсин кини хотуна этэ. Күтүр Көстөкүүн ойоҕо Кэччэгэй Кэтириинэ суоһунан-суодалынан аакка киирбит киһи. Хайа бу тойоммут тыыннаах эбиккин дуу, бүгүн дьиэҕэ быгыа суох буолан андаҕайбыт буоллаҕа диэбитим дьэ быктыҥ дуо диэн эмээхсин хачыгыры таныйбытынан барда. Эбээ хачыгыр эн саҥарбыккар ымаҥнаан күлэ турар диэн хачыгырдааҕар уҥуоҕунан улахан, оттомо суох чолбоодуйбут харахтаах, сэнэх таҥастаах уол дьиэ ортотугар олоппоско олорон быһаҕынан маһы кыччайан оонньуу-оонньуу хачыгыры хобулаан биэрдэ. Ити илээт киһи күлүүтэ суох туруо дуо, арба кинээс оҕото куһаҕаттарын биһигини бэлэхтээминэ, итиннэ дьөлө туруоҥ дуо, муускун киллэрэн уулаамына. Хачыгыр төһө да тымныыттан дьулайбытын иннигэр туруо дуо, Оһоҕу кэннинэн эргийэн, буруйдаах киһи быһыытынан тиийэн чэҥи мууһу ытырбыт холуодатыгар хам тоҥмут халҕанын төлө анньарын кытта ахсынньы ыйдааҕы аан туман сыгынньах түөһүгэр өрө кэтиллэ түстэ. Хачыгыр били хамсаттаҕына буруйданар сымыһаҕын быһа ытыран, хаһан да синин биир диэбиттии тымныы туманы сыгынньах түөһүнэн тоҕо ааҥнаан, таһырдьа мүччү ойон тахсыбыта, хаары бүрүнэн таҥнары сабдыспыт тииттэр быыстарынан ахсынньы ыйдааҕы өлбөөдүйбүт күн кылахачыйан көһүннэ. Киэҥ толоон киэбин тухары толору кутуллан хаалбыт тымныы тумана мэктиэтигэр оргуйа турар солох курдук будулуйар. Кини тахсаат икки ытыһынан кулгааҕын саба харбаталаан ылан баран, умса дьүккүйэн киэҥ чигдини быһа сүүрэн истэҕинэ, сырдырҕас тымныы сылыйбыт хобордооххо сыа арыытын сотон ылбыт курдук сыр-сыр гынан кини этин быһыта салаабытынан барда. Кэккэлэһэ турар икки ампаар ыпсыытыгар толору симиллибит мууска тиийэн көрбүтэ, муус кыралыыр сүгэтин ким эрэ ылан барбыт. Кини көтөҕүөр сөптөөх муус буоллаҕына манна суох буолан биэрдэ. «Оо, дьабалкалаах» диэн бөлүөстүбүт куолаһынан ымманыйан саҥаран баран, хотон кэннигэр ыраах, өрө дьаарыстана кыстаммыт кыс мас диэки сүүрэн дьүккүйбүтүнэн барда. Тымныыга быһыта салаппытынан кыс маска тиийбитэ, били, кини муус кыралыыр килиин сүгэтэ манна кэлэн дүлүҥҥэ батара охсуллан турар эбит. Угуттан тардыалаан көрбүтэ кэлбэт гына кытаанахтык охсуллубут. Икки илиитинэн угун төбөтүттэн бобо харбаан, дүлүҥүттэн тэбинэн баран бэйэтинэн бэһимээннэнэн иттэнэ түспүтэ, сүгэтэ төлө ыстанан күрдьүктээх хаарга көхсүнэн батары түһэн хаалла. Хаарга сыгынньах илиилэринэн батарыта тайанан ойон туран ыстаанын алдьаммыт тынан симиллибит көмүрүө хаары тэбии-тэбии мууһун диэки тэбиннэ. Бу иһэн сытыы быһаҕынан быһыта баттаабыт курдук илиитин тарбахтара аһыйбытын хардарыта айаҕар батары биэрдэ. Онтон икки кулгааҕа мэктиэтигэр тыс-тыс тыаһаан ыла-ыла бүлүтэ ылбахтаабытын хам туттумахтаан кэбистэ. Мууһугар кэлэн биир улахан мууһу өһөөбүт быһыытынан бокуойа суох үлтү сынньан баран көтөххө сөптөөх биир мууһу сыгынньах ньилбэктэригэр өйөөн, өрө көтөҕөн түөһүгэр ууран, тула өттүн тоҥ мууска быһыта хаарыйтарбытынан дьиэ ааныгар кэллэ. «Ааны аһыаҥ!» Бу курдук биэстэ алтата хаһытаабытын кэннэ халҕан бэрт наҕыллык сэгэҥнээн аһыллыбытыгар били маанылаах сиэн оҕолор эмэнэх харахтарынан дьэргэппитинэн быган кэллэ. Тыына-быара ыксаабыт хачыгыр көтөн түһэн дьиэ ортотугар тиийэн эрдэҕинэ били аан аспыт уол эккирэтэн кэлэн этэрбэһин соһуллан иһэр быатыттан үктээтэ, хачыгыр сирэйинэн умса баран уҥа иэдэһин бүтэйдии ибили түһэн өр таалан сытта. Ити илииһэй бэйэтэ да аан аспакка бу тымныыга ыалдьа сылдьар оҕоҕо аан астар-астары киллэрбит мууһун хара санаатыгар сиргэ бырахта дии, ыл сирэйин үлтү имитэ туруор диэн эмээхсин сүөдэҥи куолаһынан уолун киксэрэн биэрдэ, хачыгыр көһүйбүт көхсүгэр тоттук оҕо сутуруга битийбитинэн барда. «Иит оҕойум оҕото сутуругун сыыһын болточчу туттубут буола-буола» диэн эмээхсин оҕотун таптаан ымманыйар саҥатын тыына быстаары сытар хачыгыр үдүк-бадык истэр. Хачыгыр нэһиилэ ат буолан сор бөҕөнөн үҥүөхтээн-үнүөхтээн туран, мууһун сыра бөҕөнөн көтөҕөн хаҥас диэки остуолга илдьэн уурда. Мууһун анньан холумтаҥҥа туора тыылаан олорор алтан солуурга симэ-симэ иттэ таарыйа сымыйанан сааһылаабыта чэчиргэппитэ буолан чочумча тура түһэн ылла. Кини муҥутуур муҥ албаһа диэн ити буолар. Бу сырыттаҕына «Хачыгыыр» диэн хотон халҕанын тыаһа бөтүүктүү хаһыытаан иһилиннэ. Ынаҕы киллэртээн эрэллэр, ити дэриэтинньик итинник турбут сиргэ дьөлө тимирэн туран эмиэ биир эмэ торбоһу сиэтэрэ буолуо диэн хотун бэлэһин түгэҕэ сүөдэҥэлийдэ. Ону истээт хачыгыр хотоҥҥо көтөн түспүтэ, хайыы-үйэ аан туман быыһынан кыламаннара бобо кырыарбытын ахтан, чолооруҥнуу-чолооруҥнуу торбосто турар сирдэрин диэки балайынан харбаһан иһэриллэр. Кини куолутунан торбос отугар тиийбит ынахтартан биирдэстэрэ муоһугар иилистэ түһэн дэлби мускуйан оннугар Илдьэн баайан эрдэҕинэ биир борооску өлөр саҥатын саҥарда, маны хайыы хотуна истэн ааны өҥөйөн туран төрөөбүт сырҕан эһэлии часкыйда: «Дьэ чолойо сытыйбыт бэйэккэ ити борооскуну сиэттиҥ буолбат дуо, дьэ оттон таҕыстаххына көрдөөбүккүн биэриэм» Маннык ынырык сааныыны истибитинэн хачыгыр бэйэтин үлэтин оҥоро сырытта. Хотон халҕана иккиһин «Хачыгыр» диэн сабыллан хаалла. Хачыгыр тэҥнэһиэ дуу, били сааныылаах дьиэ диэки ыыс быдан туман ортотунан устан барда, хотон айаҕар тиийэн иһиллээн турбахтаата. Өскөтө кинини хотуна кэнийэ олорор саҥата истэрэ буоллар, бу хотон иһигэр тоҥон, хоргуйан өлүө да буоллар, тахсыбатын кэрэйбэт. Икки илиитин холбоччу туттан тутан үрэн сылыта-сылыта эр хаанын ылан дьиэҕэ таҕыста: «Чэй илээ, таҕыстаргын кэл манна» Хачыгыр буолан оһох кэннигэр туран ытамньыйбыт куолаһынан: «Ааттаһабын, хотунуом, бырастыы гын» диэн аһыннарыах киһи курдук көрдөһөн көрдө: «Туох да айдаана суох, миигин туруоран эрэйдээбэккэ кэл манна, син биир сирдээн тимириэн халлааннаан көтүөҥ суоҕа, кэл» диэтим. Хачыгыр урут хотун ыҥырыытын уһатан бардаҕына биитэр куоттаҕына ол иннигэр хаста да уҥан тиллэрэ. Хотон айаҕын мээнэ аһан кэбиһэллэр дии, кэл диэтим. Оттон чөрөөкүөнү баайа турдахпына хаадьаан баран, өссө кэлбэккэ тураҕын дуо? Оттон хаадьаан ханаата туолуо буолла. Оһох хаҥас чанчыгынан икки-үс хардыыны иннин диэки бараат, уот иннигэр илиитигэр кылгас уот анньар маһы туппутун олорор хотун икки эҥил баһынан дьигиһийэрин көрөн дьик гына түстэ. Кини ити курдук дьигиһийдэр эрэ хачыгыр аанньа буолбат этэ. Хотунуом, ааттаһабын, көрдөһөбүн, Дөксө халлыргыы тураҕын дуо, хачыгыр уруккуттан охсор сириҥ бу баар диэххэ айылаах икки чэчэгэйиттэн хам туттан охсорго бэлэм гына төбөтүн төҥкөппүтүнэн эрдэттэн үлэтин бүтэриэх курдук сыҥсыйан ытыы истэ, онтон хачыгыр харахтарыттан кыымнар бырдаҥалыы түстүлэр, хачыгыр оҕутта: «Абытай, айыкка-айыккыы!» Аны, аны кэйдэриэҥ дуо, ээ, хотун хойуу куола баргыйдаан аайы мас тыа битигириир, хачыгыр хонууга бырахпыт собо курдук иэнинэн маһыйара мөлтөөн ытыыра бөлүөстэн барда. Бу мас сыта ньулуун дуу, аһыы дуу? Эмээхсин маһын хачыгыр муннугар дугдуруйда. Эмээхсин маннык дьикти дьиибэ ыйытыыта уурайаары гыммыт бэлиэтэ этэ. Тур, киэр буол Хачыгыр мөхсүбүтүнэн ат буола түспүтэ, кулгааҕын тыаһа чуҥ гына түстэ уонна сир үрдэ хаан буолан тараахтанан сыыйыллан көһүннэ. Ыҥырҕаан ынчыктаан ытыы-ытыы ат буолан бэйэтин уйатыгар оһох кэннигэр тиийдэ. Оһох кэннинээҕи хотуул үрдүгэр биир хах тэлгэх быраҕыллыбыт муннуга чэҥинэн бүрүммүт орон үрдүгэр бүк түһэн арыычча хараҕа сырдаан кэллэ уонна ытыырын кыатанаары гынан мунньа-мунньа үөһүн тартара сытта. Бу сыттаан көрдөҕүнэ таһыттан тымныы салгын сотору-сотору өрө тибиллэн киирэн дьиэ иһигэр халаан уута буолан уһуннулар. Үрдүк арҕастарыгар үллүктүү саал былааты эриммит эҥин араас ылаччы таҥныбыт хас да эр дьон киирэннэр кырыарбыт үтүлүктэрин атахтарыгар тэбээн сыгынньахтанан уҥа көхөнү тобус-толору таҥастарын ыйаан кэбиһэ-кэбиһэ уот иннигэр олох маска олортолоон кэбистилэр. Саҥаларыттан иһиттэҕинэ биир кини тойоно Күтүр Көстөкүүн саҥата бурдургуур, оттон биирдэрэ буоллаҕына Күтүр Көстөкүүн уола Бачыгыратар Баһылай саҥата. Бачыгыратар Баһылай ойоҕо Ыйдаҥа Ылдьаана сылы быһа сэллик буолан сытан ыарыылата-ыарыылата хачыгыры сор бөҕөтүн сордообута. Оттон кини өлбүтүн кэннэ ол сор-муҥ хайа да өттүнэн чэпчээбэтэ, син биир оннунан хаалла. Балары барытын саныы сытан хачыгыр төһө да быһыта сынньыллыбыт төбөтө ити гыммытын төһө да аччыгыттан куттаах курастыйбытын иннигэр утуктуура баһыйан тоҥоруттан ыт курдук түүрүллэн дьигиһийэ-дьигиһийэ утуйан барбыта. Төһө өр бу курдук сыппытын билбэтэ, арай биирдэ уһуктан кэлбитэ уҥа остуолга сыа чүмэчи бадык умайбыт, хайы-үйэ аһаан туран эрэллэр эбит, кини уот кытыытыгар көстүөҕүн төһө да куттаммытын иннигэр аччыга кыһарыйан, тыаһа суох туран оһох чанчыгар тиийэн, уот сырдыгар көстөр-көстүбэт илиитин уокка сарбаҥнаата, иһигэр аһа таайаллар диэн кэтэһэ саныы турда да, туох да биллибэтэ. Күтүр Көстөкүүн сибилигин аҕай аһаан бүтэн, икки ньилбэгиттэн тайана тайана алтахтаан туран, күрүлэччи уһуннук кэҕирдэ-кэҕирдэ муҥунан көрөн көҕөччөр хаҕы сыһыарбыт курдук кыырыктыйбыт бытыгын туора-маары имэринэн кэбиһэн баран хааман мадьалдьыйан кэлэн уот иннигэр олорон хаҥас өттүгүттэн ойуулаах удьурхай холтуунун ылан топ-топ тоҥсуйан баран икки тарбаҕынан батыччы харбаан ылан былҕайбыт хара таныытыгар толору симиннэ. Оттон кини уола Бачыгыратар Баһылай туохтан эрэ кыыһырбыт быһыылаах, өргөс курдук турулуччу көрүтэлээн алтан тэрилгэ курдук малаҕар сирэй дьэбидийэн уҥа ороҥҥо туоллан олорор. Хачыгыр чэчэгэйигэр уһуктаах төбөлөөх мас оноҕос супту суйулаан кэлэн саалла түһээт төттөрү тэйэн умайа турар оһоххо түһэн хаалла. Хачыгыр хаһыырбытынан чэчэгэйин харбанарын кытта тоттук уол ыстанан кэлэн баттаҕар түстэ: «Оноҕоспун тоҕо ылбакка уокка иһиттиҥ?» Хачыгыры баһыттан булгу сөрөөн илдьэн, түүрүллэн утуйа сытар эриэн ыты сиирэ-халты баттаабытынан түспүтүгэр соһуйбут ыт ырдьыгынаабытынан ойон туран Тоттук уол хаҥас бүлгүнүн быһа хабан кэбистэ. Тоттук уол сарылыы-сарылыы сиргэ үҥкүрүйэ сылдьан устунан иэрийэн уҥуох курдук буолан барда. Хачыгыр буолдьархайтан куотаары өрө хойуоллаҥнаан эрдэҕинэ Тоттук уол аҕата бачыгыратар баалай кыламмытын ыстанан кэлэн өрө көтө түһэн баран хара быарга тиҥилэхтээн кэбистэ. Хачыгыр иҥиир ситиитэ тардан кэбиһэн өрө тэйэ түһээт нусхас гынна. Бачыгыратар итинэн бүппэтэ, оһох чанчыгар кыстана сытар хардаҕастартан биир хардаҕас сулбу тардан ылан, буруйун билинэн суол анны ааныгар тиийэн эккэлии турар эриэн ыты сиһин ортотун курбуулаата. Ыт буоллаҕына киһи мэйиитигэр хатаныах курдук сып-сытыытык часкыйа түһээт, баҕалыы түөһүнэн сыылан хаалла. Бүгүҥҥү кытаанах үлэтин бүтэрэн атах ороҥҥо сытар хамначчыт оҕонньор Айгылла Бүөтүр аны бу алдьархай миигин таарыйа диэбиттии өндөйөн хачыгыр диэки көрөн кэбиһэн баран тугу да билбэтэх-көрбөтөх киһи быһыытынан түнэ хонунан бүрүнэн тардынан кэбистэ. «Бэйэ эрэ бу киһи тохтоо, хайа, тыл-өс буолаарай?» диэн баран күтүр көстөкүн холтууннун олоппоско топ-топ тоҥсуйан кэбистэ. «Буоллун!» бачыгыратар уһутаабытынан уҥа ороҥҥо баран чиҥ-чиҥник лик гына олоро түстэ. Хара түөкүн баайыллан били манныгы ылаары хорум дьиэ ортотугар тыыллан сытар ээ. Ыл тур, киэр буол! Хотун оронун анныттан хачыгыры таһыйар анал маһын сулбу тардан ылан куттанарын ааспыт хачыгыр үрдүгэр алтахтаан тиийэн кэллэ. «Чэ тур, киэр буол диибин ээ» дии-дии күүскэ хачыгыр тырыттыбыт дабар бааҕытын саҕатыттан ылан илгиэлии туран муннуттан-уоһуттан хаана барбыт, хайы-үйэ кубарыйан хаалбыт сирэйи көрөн «Бабаттата өлбүт, атын күтүр» диэн өмүрэн бабыгыраата. «Өллүн, өллүн» кыыһырбыт тойон бачыгыратар үрүт үрдүгэр хаһыытыы олордо. «Ардьаалы киһи, ыккын баҕас тоҕо өлөрдүҥ, бэрт ымыылаах ыт этэ, хайа ити хачыгыр даҕаны тыл оҥордохторуна тыл аата тыл буолаарай, хайа дьоҥҥор-сэргэҕэр эйэҥ холооҥ» диэн күтүр көстөкүн иҥиэттэн кэбистэ. «Мин оҥорбут буруйбар эн сылдьыаҥ суоҕа» Өр соҕус бары саҥата-иҥэтэ суох сөҥөдүһэн олордулар. Дьиэ иһим, дьиэ дьиэ айаҕар сытар ыт мөлтөөбүт саҥата ыйылыыр, уот тыаһа чачыгырыыр, эмээхсин бэриниитин тап-тап таптайан оронун оҥостон барда. Киһи киһини сөбүлээн да сынньар баҕайы, саах күрдьээччитэ суох сабылыннахпыт ити. Сабылыын, сабылын, үллэ сатыйбыт аны эн бэлэскэр түһэрдиҥ дуо? Бачыгыратар ийэтин саба саҥарда. Бу киһи манна сытыа дуо? Тур айгылла, киэр гын, диэтэ Көстөкүүн оҕонньор туран хачыгыр тыылыы тэппит атаҕын хаһыйа тэбэн кэбиһэн баран, остуол аттыгар тиийэн таҥараҕа үҥэн боҕуйан барда. Айгылла хайдах да гынан булбатах киһи быһыытынан туран түнэ онун быарыгар туттан олордо. Хайатын итиннэ тыыллан сытыа сүбэтин булуохха баар, эмээхсин сүөлэҥэ дийдэ. Туран тойомсуйа олороҕун дуу ээ, сиргэ силлигин дуу ээ Кэлэйэн силлээтиҥ дуо? Эйигин эмиэ ити курдук кэбилээтэххэ туох баар буолуой? Бачыгырата айгылла үрдүгэр дибдигирээн тиийдэ. Оттон ханна гынабын? Сүбэлээҥ ээ, манныкка түбэспэтэх киһибин, хайдах да гыныахпын булбакка олоробун. Хотоҥҥо киллэрэн атыыр оҕус атаҕын анныгар бырах. Бэйэ оттон, чэ-чэ, хабыргыы олоруоҥ дуо? Айгылла туран долбууртан тымтык ылан уматта уонна уоттаах тымтыгы тииһигэр ытыран баран хачыгыры синньигэс биилиттэн кууһан ылан, санныгар биллэҕин быраҕан хотоҥҥо киирдэ. Айгылла хотон иһигэр киирээт икки хараҕын уутун хаҥас харытынан туора оттон көхсүн этитэн кэбистэ. Улахан саадьаҕай атыыр оҕус аттыгар илдьэн хачыгырыы ыалдьыа диэн сэрэммит курдук муостаҕа ууран тымтыгын хоруотун тосту тутан уотун сырдатан баран ботугуруу турда: «Тукаам, хачыгыр, миигиттэн хоргутума, мин туох да буруйум суох. Ол дойдуга кырдьыгы көрөр дойду буоллаҕына бу кэбилээбиттэрин үҥсээр. Баҕар иһиллээн тураллара буолуо диэбиттии дьиэ аанын диэки кылап гына көрдө уонна дубук соҕус атыыр оҕус диэки анньан кэбистэ. Атыыр оҕус аттыгар сытар хас да сүөһү соһуйан ойон турдулар, оттон атыыр оҕус сиргэнэн муостаны үлтү лүһүгүрэтэн эркиҥҥэ өттүгүнэн сигэнэ тура туора туран кэбистэ. «Оо, бырастыы Господи, дьадаҥы диэн сор да буолар эбит» Айгылла кириэстэнэн кэбиһээт ынахтар быыстарынан дьиэ диэки бара турда. Дьиэҕэ тахсан кэлбитэ бачыгыратар оронун оҥостон баран сыппакка кинини кэтээн олорор эбит. «Түөкүн, дьэ тойонум киһини өлөрдө диэн дьоҥҥо баҕархаан көрөөр эрэ. Ээ, тойонуом, тоҕо кэпсээтэхпиний, эчи миэхэ туох буолуой Бачыгыратар туран долбууртан тымтык ылан уматан, таҥара холоругар кэлэн кэрийэ көрөн, талан-талан биир көмүс таҥара иннигэр чүмэчи уматта: «Чэ кэл, дьоҥҥо кэпсиэм суоҕа диэн андаҕай Тойонуом, андаҕайбатахпына даҕаны туох буолан кэпсиэхпиний? Дөксө, андаҕайымаары гынаҕын дуо? Ити буоллаҕына, бачыгыратар аан диэки харбыалаһан тиийэн били ыты быһа охсубут маһын сулбу тардан ылла. Бэйи тойонуом, андаҕайабын, андаҕайабын, ойон туран уҥуоҕа хамсыы-хамсыы кириэстэммитинэн барда. Андаҕайан бүппүтүн кэннэ кэл нохоо, бу биир хамса табах баар, маны тарт диэн хотуна табах күндүлээтэ. Хачыгыр туһунан кэпсэтии итинэн бүттэ. Сарсыҥҥытыгар Көстөкүүн оҕонньордоох саах күрдьээччи уолларын атыыр оҕус кэйэн кэбиспит, барахсаттар саах күрдьээччитэ суох хаайтарбыттар үһү диэн кэпсээн улахан кинээстээххэ тиийбит. Оттон Кэччэгэй Кэтириинэ уолун бачыгыратары саах күрдьээччитэ бул диэн сулуйар буолбут.